gar wid iṭṭfen akursi. Kul wa tazmert i d-ittawi, maca yal yiwen deg-sen yeḥṣel. Akken ixdem yeɛweq, iɛreq-as ula d ṣṣwab. Tjeɛleḍ-aɣ d bni klab, ma neǧǧa-t ad isewweq. I tuɣ tamurt tleɣɣes, teddem abrid ar ufara. Tura ma bɣan tanekra, ad iqqim Ṛebbi weḥd-s. Niɣ ur ittaǧǧa ḥedd deg lḥeqq-is, win ittaǧǧan atan ixbet. Am yiwen ttxil-kum beddet, niɣ aẓar iḥwaǧ bab-is. Mi d-iwsa Ɛuqba s ssif, ibeddel tudert deg nettili. Mi d-ikemmel uhilali, nelmed taɛrabt bessif. Nuɣal amzun d aɛraben mi nelmed ddin amaynut, maca ur nḍegger ar tatut ayen aɣ-d-yeǧǧa Mass-nsen. Tutlayt iɛzizen am ṛṛuḥ, teẓẓa s lekmal deg idim. Nɛuzz-itt si zzman aqdim, ur nqebbel ad ɣ-truḥ. Wi fkan fell-as afus, tjeɛlet-it mačči d mmi-s. Ur iban laṣel-is, niɣ deg allaɣ-is i ixuṣ. Ma d nekk ur ttbeddileɣ, d amaziɣ alamma tefna. Ula d Ṛebbi deg laxira s tmaziɣt ay d as-hedreɣ. Tanemmirt.